Android Díaz, Bixby, el asistente inteligente de Samsung, se expande a más de 200 países, pero sigue sin hablar castellano. Vamos a verlo. Samsung ha anunciado hoy que su sistema de inteligencia artificial, Bixby, tendrá operativa la parte de voz en más de 200 países, entre los que destacan Reino Unido, Canadá o Sudáfrica, un día antes de la presentación del Note 8. Pese al gran número de localizaciones donde se podrá usar Bixby Voice, el fabricante no ha anunciado compatibilidad con nuevos idiomas como el chino o el español, dos de los más importantes del mundo. Esta función se encuentra disponible actualmente en los Samsung Galaxy S8 y S8 Plus y mañana también lo estará en el Samsung Galaxy Note 8, que cuenta de nuevo con un botón dedicado a este asistente. Más en Eal Vertical.